ulos pansamotan dohot ulos pangalaho. Ya. Andorang so dipatorang hami tu na mangihut, jumolo jolo taantusi nian, nunga piga-piga hali dipatorang aha do arti ni ulos pansamot. Ate. Molo didokkon pansamot, ya, berarti na paradehon sinamot. I do artina, ate, na paradehon sinamot nang manang na patupahon sinamot. Na patupahon sinamot. Nah, molo didok ulos pansamot, berarti ulos tu na paradehon sinamot. Molo sinamot dipasahat tu hulahula, ali ni sinamot on, pasahaton ni hulahula manang parboru ma i ma ulos. I ma na nidokna ulos pansamot tu na paradehon sinamot. Tontu nuaeng apala natuatua nama. Ate. Natuatua ni parngoli, i do na paradehon sinamot. Jadi, kesimpulanna, ndang hea molo pe anak mangoli do na paradehon sude angka na ringkot tu ulaon unjuk on, ndang na berarti imana mamestahon dirina, ndang adong. Ate. Singkop natuatuana do pangolihon ianakhonna. Singkop natuatuana do pahutahon boruna. Ndang hea pangolihon, i do, pangolihon dirina, daong. I ma molo hita halak Batak. Ate, amang, ate. Asa tangkas taboto. Alani do, bona ni partuturon di hita halak Batak dibuat sian natoras ni pangoli on, manang natoras ni boru muli on. I do bona partuturon panjouon tu horong ni hulahula. Hulahula, ndang i do, marga aha? Tulang, marga aha? Tulang rorobot, marga aha? Bona tulang, marga aha? Bona ni ari, marga aha? Ndang i do, ndang hea sian pangoli on dibuat. Ate. Nata pe adong di piga-piga luat, bona ni partuturon dibuat sian pangoli on. Alai molo pada umumna hita, boi dokkon secara umum, bona ni partuturon dibuat sian natoras ni pangoli on do. Sian natoras ni boru muli on do. Ate, amang, ate. Nah, berarti molo ulos pangamai, berarti na mangamai. I do, na mangamai. Boasa adong songon i on ulos pangamai, tarsongon on ate. Adong piga-piga na masa molo sahalak doli-doli manang sahalak baoa naeng marrumah tangga. Ate. Na parjolo, ndang i do, adong dope natorasna. Tarlobi hita di pangarantoan on, adong dope, adong dope natorasna. Alai ro ibana, ro pas di pesta unjuk. Adong songon i, ate. Berarti na mangulahon proses andorang so prapesta, pra unjuk, adong ma i ma sisolhotna na adong di luat i pangarantoan i ate, inganan ni pesta on ate. Nah, luat pesta on. Jadi pas di mata ni siulaon i manang di pesta unjuk i do ro natuatuana on. Boi dohonon holan duduk manis nama ibana, terima bersih. Hape na mangulahon angka Sopotna adong ma na mangamai na berhubungan i ma di parseraan on. I ma na parjolo. Na paduahon. Ndang i do? Ndang adong be natorasna. Ndang adong be natorasna, alai adong sisopotna. Amang tuana manang amang udana. Iya. Ndang i do? Ro, boi ro holan di pesta unjuk i. Ndang i do? Ro holan di pesta unjuk i. Jadi proses ni on prapesta ndang diadopi. Sude diulahon i ma dongan tubuna na gabe mangamai di luat i. Ate, i ma na paduahon. Na patoluhon. Ndang i do? Ndang ro natorasna. Ndang boi ro natorasna. Mungkin oleh sesuatu hal. Ndang i do? Na marsahit ma mungkin. Boi do inanta i ro, alai ise ma na denggan manjaga inanta i, kade na main. Artina oleh sesuatu hal, mungkin na oleh karena lain, sebab yang lain. Parsahiton do angka na asing, ate. Nah, baru adong ma pangamai dison, ate. Paopathon. Ndang adong be natorasna. Ndang adong be natorasna. Alai sisolhotna amang tuana, amang udana, ro do mangadopi prapesta, sahat tu pesta unjuk. Diadopi do ulaon i. Alai dipasahat ma tu dongan tubuna na adong di luat i. Ate. Jadi holan istilah ni, holan na manjabu ma paradehon inganan, paradehon jabuna, inganan ni, i ma marjumpangan manang hababorhat. Ate. Nah, songon dia proses mardalan ni ulos pansamotan dohot ulos pangamaion? Nah, molo ulos ro do natorasna pas di pesta unjuk i, dung dipasahat ulos pansamot, parjolo do ulos pansamot, baru dipasahat ma ulos pangamai. Ate, amang, ate. Ulos pansamot, baru dipasahat ma ulos pangamai, baru ma mardalan ulos tu pengantin. Dohot angka na asing i ma nangkin, suhia ampang na opat i. Ate. Boasa songon i? Asa tarida peranan ni na mangamai on, unang holan siloja-loja ibana. Asa ingkon tarida ma di mangajana bahwa on do na berperan. Ate. I do asa saut siulaon i. I ma nangkin na parjolo, ate. Mardalan ulos pansamot dohot mardalan ulos pangamai. Nah, molo ndang ro natorasna, ndang ro natorasna kan, ndang ro natorasna mangolu dope, ndang i do, ndang ro natorasna, alai mardalan ulaon i. Nah, dia do parjolo dipasahat, ulos aha? Nah, asa tangkas taboto, parjolo dipasahat i ma ulos pangamai. Baru ma ulos pansamot alai sorpi. Baru ma i ma ulos tu pengantin, baru sahat tu ulos na asing, ate, suhia ampang na opat tu angka panorop i. Boasa songon i do? Nian singkop pansamot do parjolo. Boasa gabe ulos pangamai? Tona di ompunta sijolojolo tubu, ipantangkon do pasahathon ulos sorpi parjolo. Singkop ulos herbang do, asa herbang parsaulian, parsahotan dohot pasupasu sian Debata. I do dasar filosofina. Ipantangkon ompunta sijolojolo tubu do parjolo pasahathon ulos sorpi. Ate amang ate. I do dasar filosofina. Sai tangkas taboto. Adong do singkop parjolo pansamot inna, hape sorpi, ndang boi ro. Ate. Jadi mandok hata ma annon hulahula on. Ndang i do, molo pe parjolo dipasahat hami tu hamu lae dohot ho ito ulos panganga i, asa herbang do pasupasu ni Debata, anggiat tu gamena dapot parsaulian parsamotan. Baru ma annon mangido pasahaton nami tu hamu ulos pansamot alai sorpi. I do dasar filosofina. Ate. Ate amang ate. I do dasar filosofina. Nah, kasus na patoluhon. Nah, i do. Ndang adong be natorasna. Alai ro i ma sisolhotna pas di mata ni unjuk i. Tong ma songon i. Parjolo dipasahat, ya, anu nangkin, ulos pamarai. Pamarai. Ndang. Ulos pansamot parjolo, baru dipasahat, oh, di pesta unjuk i ate. Nah, parjolo ulos pangama i dipasahat, baru ma ulos pansamot. Alana pansamot on holan na mewakili do. Alana ndang adong be natorasna. Ate. Nah, asa tangkas taboto. Nah, songon i nang kasus na patoluhon, ndang i do. Ndang i do, na paopathon nangkiningan i on. Ro sian awal. Ndang i do, i ma sisolhotna i on. Alai holan na manjamu i. Ndang mardalan dison ulos pangama i, alai na mardalan holan ulos pansamot. Alana ro do bahen holan na manjamu i do. Na mangulahon angka adat na kan sisolhotna i do, na mangadopi langsung angka parboru. Tingki na marhorihori dinding, na patua hata dohot marhusip, martumpolong, molo martumpolong, sahat tu pamasumasuon, sahat tu pesta unjuk ate. Nah, tarsongon i ma na boi dipatorang hami ate, termasuk ma songon helanta tingki i, tarsongon i do ate. Langsung do na ro sian mulai marhorihori dinding sahat tu dia, sipainum tu nian natoras ni helanta i. Tarsongon i ate. Tarsongon i ma na boi dipatorang hami taringot ulos pansamot dohot ulos pangama i, tarsongon dia proses di na pasahathon. Ate, tung adong na hurang tangkas, pinasahat ma tu hamu angka amanami. Boti ma. Ya. Jadi mauliate ma di narasumber nami, na patorang tu ulos pansamot dohot ulos pangamai. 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 Jadi na parmaksud dison, molo ulos pangamai on, termasuk do di juga pengamaban on. Mauliate ma. Ya. Ya, mauliate ma ate. Sasintongna dia, molo ulos pangamai on, ndang adong on masuk di sude angka pangamaon. Alai, ala situasi dohot kondisi, ndang i do, songon na dipatorang hami, ndang i do, gabe dua ma ulos tu na songon ganti ni pansamot, ndang i do, hira-hira dua ma. I ma songon ulos pangamai. Jala i na rohangku, parboru i pe tangkas do diantusi na masa i. Ala i do donganna na konsultasi na mangarangrangi angka siulaon i ate. Ndang bahagian sude ampang na opat i on, alai ala na songon i situasi dohot kondisina, ba ditambai ma ulos ate. Ndang bahagian surung-surung ma i on. Termasuk do i on tu ompungna kan ndang bahagian sian surung sude ampang na opat, alai sahat togu-togu ni lombu dohot sitio bata i kan ndang termasuk bagian suhi ampang na opat, alai dipasahat do i dung sae suhi ampang na opat on. Alai alana badan na martradisi on, ndang i do songon nangkiningan i ma. Sai ulos pansamot, molo ro do natuatuana manang na mewakili, ndang i do, baru ma ulos pangamai. Asa tarida, ndang i do, artina molo pe ipasahat tu hulahula on lobi ulos misalna, tetap do bilang-bilang na 17, alai tambai ma sada tarsongon na surung-surung, gabe 18. Ate mangantusi do hulahula i, alana on do siloja-loja. Ia, pangamai on. Ate, mangantusi do i, ate. Alana mungkin na komunikasi pe tu natuatua na kantung langsung tu huta, na lut do dia sude dao sinyal. Jadi on ma na mambuat sada keputusan dison. Bahasa ni on, baen ma hata ni natuatua na tarsongon i, mangantusi do i tong, ate. Tarsongon i ma, amang. Ia, adong do ma kira-kira. Adong tambana, amang muda, Ompu Reza, biasana nian ndang hea ketinggalan amang muda kon nian. Mauliate, ate, di hamu narasumber nami. Ia. Nangkin nang pe holong ni natuatuana tong mardalan pansamot. Aha do filosofi pansamot on nang pe holong ni orang tua tong on padalan? Oh ia. Mauliate, i do ate. Jadi artina natuatuana tong na padalan sinamot, jadi natuatuana. Jadi pe misalna molo adong pe sisomot na dianggap ma i na padalan sinamot. Jadi artina molo songon on di hita halak Batak. Molo nunga mate amanta i, amangudana dohot amangtuana kan wajib do pangolihon anak ni abangna on manang anak ni on, tanggung jawab secara adat itu terletak di na marhahamaranggi ni, natoras ni. Ia. Pangolihon. I do tong. Nah, i do tanggung jawab. Oh, ndang boi manjalo pansamot i kan, ulos pansamot i ndang boi. Masa? Ndang boi, amang muda i, amang muda i, ndang boi. Ia manjalo, manjalo do. Ia, ndang boi manjalo pansamot i. Boi manjalo. Oh, boi. Boi kan i, bro, manjalo pansamot. Sisomot na manjalo pansamot. Ai molo amangudana dohot amangtuana kan natuatuana i, gitu kan. Ndang kemungkinan besar. Adong do kan amangudana amangtuana pangolihon anak ni anggina manang anak ni abangna, adong. Gitu. Bah, tanggung jawab secara memang tona ni ompunta songon i do, kan i do, bah. Tona ni ompunta songon i do. Anak ni anggina, anak ni abangna, tanggung jawab ni natuatuana. Molo mangapul pe hita musara-sara rumah tangga, molo isi do amangudana amangtuana, sari ho hamu. Tanggung jawabmuna do kan, dohononta do songon i, apala amangudana manang amangtua ni, nion angka ianakhon ni na ditinggalhon ni amanta i, ate. Adong dope kira-kira? Adong? Ia, ia, ia. Songon na manambai hatorangan ni situan nangkin. Alana ndang sai sude ra mangantusi. Termasuk ma ulos pansamot dohot ulos pangamai. Ai ra do mungkin parboru beranggapan bahwa ulos pansamot do sipasahaton. Alana menyangkut hal biar do tong. Kan i do. Tapi ra boha do mambuat kesepakatan ni on sabotulna. Memang disi mangajakan on, bagaimana i do parangan. Pasahat hamu misalna manang ingkon na malo nama parboru iantusi, ate. Dipasahat ulos pangamai. Alai molo holan ulos na naeng pansamot do sipasahatonna. Karena tambah harugian molo dipasahat ulos pangamai. Kan i do. Tapi bisa dihati ma sabotulna denggan na nian. Ia. Dihatai. Ia. Jadi, mauliate ma. Mauliate ma, uda. Proses ni i on kan, hulahula pe mangantusi di tingki na marholi-holi dinding. Unang ma jolo ator so marholi-holi dinding. Di tingki na ro pihak ni paranak on holan na bersilaturahmi. Ia. Kan? Tu huta ni parboru on, ndang i do, diuduti ma na marholi-holi dinding. Diuduti i ma dohot na martua hata marmusik. Sian on kan sasintongna pihak paranak on nunga paroahon barita on. Na so boi ro, dohot so boi songon on, ndang i do. Tontu nuaeng molo pihak parboru on, tontu nuaeng iantusi. On tontu berarti parboru dison Manang i mesti pasahatonmuna ma annon tulang ulos pangamae. Iya. Nah, isi terus terang aja. Jala hulahula i pe iboto do, parboru pe iboto do, ai i do silojaloja. Ai natuatua na ro annon holan na terima bersih do dang i do. Nah, ate isi non dia sian awal, sian mulana i, sian bonana i. Nunga dipaboahon, dipabotohon tu pihak parboru i non bahwa na so boi ro natuatuana. Ate. Nah, ibaratna, oke, adong dope kira-kira? Amanta Parehes? Nah, i nama? Iya ate, Amang Uda William? I nama? Ate, Amang Uda, dia tukang kira, tapi suku-sukumu. Ya, mauliate ma di hita, sai tangkas tabo ate, asa boi tatuturi annon angka donanta. Taringot teknis pelaksanaan na pasahathon ulos pansamot dohot ulos pangamae on ate. Paduahon, dipantakhon ompunta sijolojolo tubu do pasahathon ulos sorpi parjolo, singkop ulos herbang do. Asa herbang pasupasu ni Amanta na martua Debata, dan juga sai anggiat dapot hahipason, dapot parsaulian, pansamotan saluhut. Dang i do, unang sorpi, molo sorpi artina gabe mantak na hurang indah. Mauliate ma. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan saluhut turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita.